Shalom. Damang dainang, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Asini rohani tuhatta do, namang ngiring mangaramoti hita, sahat tu bagas joronaon nabadiaon. Dinalau mengikuti ibadah harianon. Sai tuhatta ma napasaton, dame na nasumurungi tuhita ganup. Atorong adorong sota mulai ibadat di harianon jumolo mata buatik kisatokin. Laho mar ahoman. Amin. Tapukama perminggota di harianon tapuji tuhata marhite edet tasian buku ede nomor 40 ayat sada sa rodia tolu las bema rohamuna. Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, nama nopa langit dohot tanoon, hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale debataku, marhaposatu hodo ahu, sayunang paila ahu, asa unang marsurak-surak akka musuku mida ahu. Dang tahe tagamon tarurak manang ise, sian akka namakaposiho. Ale Jehovah, say pabotohom matuahu akka dalammu, jal ajarho tuahu akka bogasmu. Sadariom maro Tuhani, manopot jorona, beta, tasombama ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali aman namin na di banwa ginjang, namadok mauliate dohami tuho. Allah di pabotohon ho tuhami marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sugut langit dohot tano,
alaina hoddo anggo hatam rodi saliling-lilingna. Akup nii iko patardo sogut saluhut jolma di jolo ni abangsa parhumammi. Saya si maroham dihami, pahot marohan nami marhapor siaut di hatam, marhite-hite tondi parbadia. Padungo mahami jala paringgas sami martangiang, asa marlas niroha hami paimai mahokko, jala asa dapot kami hanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tapi gima edi puji-pujian sian kur ina para rekamis.
Mare dehita sian buku de nomor 250 ayat sadado 2. Yesus Kristus Ido Raja. Tabigima epistel dihita di minggu Advent napa dua onon imana tarsurat di buku pangukapon bidu 10 sia mamuka maisian ayat onom sa rodi ayat 10 sona somal tajahama marsorin dungi hubegema songon suarani natorop situtu songo suara ni aik gudang, songo suara ni akar ronggur nagugu. Nama dok, haleluya, ainunga mangarajai Tuhan debatata, si gom-gom saluhutna. Marlas ni roha mahita jala mariaya, jala talehon matuibana hasangapon, ainunga jupang hasapuran raya ni biru-birui. Nunga hobas surikadana. Nunga dilehot tu ibana abid nasaksak. Jalana ias sialitononna. Ia abid nasaksaki ima abitoran ni akka nabadia. Sidok ma tuau suratom ma martua do akka nazinou tu panganan ujuan ni biru-biri. Jala didok do tuau ondo akka hata nasitong sinasiat. Jadi manukap maahu tu jolo di pakna, sumoba ibana, gabe di do matuahu, unang ma songoni. Dongamu na poso do ahu, jala dongan ni akaha anggim. Akka naong majalo panindangyon siya Jesus, debatado si sobamu. Ay panidangyo taringo tu Jesus ido, todi panurirangon. Olak nima sahakna, martua dua kana manangihon hatani debata nau piopsa jala mangula hossa. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kor punguan ina Naomi.
Marede hita sian bukede nomor 364 ayat 1-2. O Yesus Tuhaki. Nolongan di bagasan Kristus Yesus. Tarimang rimangima satokin akaparulauta naso di halomoni rohata tarlumobi naso di halomoni tuhata atong sianudu dot serep ni rohata beta roma hita tuadopan di debata lau manopoti dosata. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang. Pargugu naswatu dosan, pardinggan basa doho, jala rodi saleling nileling nado asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradopoko. Jala jod dohu sungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasion nami. Unang alang asi roha asini roham. Say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata atuaon nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sonon ma baga-baga ni debata taringot tuasisani dosata. Songot sitong na mangolu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamu mulakna asa mangolu ibana. Hasang apom ma di debata na digicang. Amin. Tabi gema di puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Marede hita sian bukuede nomor 40 sada ayat 2 do tolu paripeni tuhatta. Hatani tuhata nagabedalan nai baru dihita di minggu Advent padua onon ima sian ulau ni apostel Paulus di Huria Rom bidu 15 ayat 4 1 ayat onom songonoma didok ainasa narta surat hian bahen poda dihita do ubahin natar surat asamar pakirimo kita binahen ni habangeton dohot pangapulon na di bagasan surati alai dilehot di bata na punasa habangeton dohot pangapuloni matu hamung asa daun ni roha sama hamu mangihuton Kristus Yesus asa sahata saswara hamu memuji debata jala amani tuhata Yesus Kristus ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian tuhata debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tuhatami amin. Maredehita sian bukede nomor 44 ayat 2 tabal 5 luguna hamuna naporsiai saitomu Tuhan Yesusi. Oh
tahatiddakon maha porsiaotai, sona hinatiddakon ni dongata saha porsiaon di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, namano palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sianton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernit, di panghuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang. Jala tuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dusani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia. Jala adong sada huria nabadia, huria atau panialak Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu do sugut daging nyalak nong mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Udul mahamu. Tabegema edde puji-pujian sian iana kota kur PPGKP pamen.
Abigema tabani tikting namasa dihita di huriat tahun. Damang dainang nihaholongan itu ata Yesus Kristus. Tabigema titing namasa sa minggon. Parjulo. Sadarion Minggu 10 Desember 2020 di patupa huriatama padidion nabadia. Paduahon. Tatang Yakob ma jala Roma hita di Natal sekolah Minggu GKPI Pamen. Naing di patupa hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 masuk pukul 10 manang opak botari inganan di GKPI Padang Bulan. Patuluhon. Naing di pasahat huriatama paket Natal tuaka parhobas nababalu lansia dohot anak yatim piatu ima di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 adpen patuluhon dung sidung ulaun parmingguon. Songonima titing namasa samingguon. Lau manomu-nomu hata debata marede mahita sian buku ede nomor 20 ayat 1 tolu. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Selamat Advent ma dihita sudena.
Oddolan ni berita dihita ima manomu-nomu Raja si Partigor jala si Parmonang ujahan ni jamitata sian Sakaria sia ayat sia sahak rodi ayat 10 tabuka bibelta ujaha tuhita hatani tuhata ayat sia ayat 10 non rap majaha hita songonon didok disi Maria ia situtu maho ale borusion marolopolo maho ale boru Jerusalem idama naroma rajam tumopoto Partigor ibana jala si Parmonang naserep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina jala au maniapon akahureta sian Efraim dohot akahoda sian Jerusalem siap dohot sior tuhamusuan dungi barita honon na mahadameon tuaka bangso parbegu jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut jala sian batang aek Epruat saha rodi ujung di tanoon ima sahatna salenai selamat Advent na paduahon tuhita opat tali tapes tahun Advent lao paingot-ingot tok kita asa totok kita manatap tuibana Mesias naroi taboto do ia portibion jojot do digobarhon songon panggulmiton portibi na mangilas ra bahat do akka tantangan di panggulmitota di pertarungan hidup ta godang akka godaan songone godang akka permainan di portibion nara sian akka pertarungan ini adong mabahen hita kecewa adong mabahe kita madele marsak tangis tarilu ala mungkin di bagasan panggulmitanon adong tak alami kegagalan kekalahan sakit penyakit na renge mungkin hita ditadikon, mungkin difitnah, mungkin adong hita dipisat manang na ditiddos. Alay di bagasan saluhu nai at fenoma paingot-ingot tok kita asa totok kita manatap tugijang dohot keyakinan pasti doro tuhaki laho bertindak. Pasti doro tuhaki lao pature turehon. Alani asa pesan ni advenon tahasi holima haroronai. Unang tahasuguhon. Unang mabiar. Lumobi unang tatolak haroronai. Ala roi bana datung tuhalakan alai tuhita do lau mangguhi baga-baga manang akka harapan-harapan naong tatangihon salilingon na pinasahan na tuhita marhite-hite hatana. Jamitaon siyan pakuling panurirang Zakaria na sa partikian ngoluna dohot panurirang Hagai di tahun-tahun parjolo peralihan kekuasaan sian Babel tu Persia sekitar tahun 520 tu 510 adorangso Kristus. Alay na spesial na yung tahatay di jamitaon
datung taringot tu peralihan kekuasaan ni alay na spesial na yung hataw tadi son ima haroro ni Mesiasi. Gagasan haroro ni Mesiasi marmula siyan panurirangon ni panurirang natan tu si Daud na pabuahon tu ibana bahwa pabakiton ni debatado sugot sada raja siyan goparan ni si Daud jala pahoton ni debata harajaon na rudi saliling nililing na ibana gabi anak ni debata jala debata gabi amana. Dimulana hala Israel mangalapati Mesias pakirimanon siyan segi partodiod. Alay ala kondisi nasida na say totong holan na digosa-gosa, manang holan na dijajah bangsa Sileban, mamukka siya taon 780 adorang so Kristus nung nga digosa-gosa bangsa na Liban na sida, muba mapakiriman na sida taringot tu Mesiasi gabi Mesias politik. Dihirim na sida do haroroan ni sahalak Mesias na bigu marporang. Dihirim na sida do haroro ni sahalak tokoh politik na puna hagugoon bulon dohot kekuasaan isarana songos si Simpson manang songos si Gideon na bigu marporang. Pakiriman na si songonoma na saylam galak di bagasan pikiran na sida. Pakiriman na si songonoma na gabelam belga taruhir di bagasan rohana sida. Ujung na targura ma di pangatusyon na sida Mesias politik. Sa sitong na panurirang Jesaya pe sekitar tahun 760 sahat tu tahun 720 sebelum Kristus selama 40 tahun nunga marula-hula makatahon ia ibana Mesias naroi Mesias partodiodo lao palua hojol masian roha haholomon jala mabuat jolma tu roha hatiuron gariada nunga takas di tariason panurirang Jesaya behatadda dohot cara ni Mesiasi lau palua hojolma ima marhite-hite napasahatod dirina tu pamajalan songo biru-biru na dipasahat tu pamotongan alay ala ni tekanan-tekanan penjajahan tekanan-tekanan masalah nasohya marujung tungpir rohana sida paimahon Mesias politik. Di latar belakang pemikiran on. Di jami tahun panurirang Sakarya mangodolhom muse panurirangon si Jesaya. Ia tadda dohok profil ni Mesiasi na Roma raja si partigor jala si parmonang raja yang adil dan jaya sahalak na serep marroha siap ponon na mulai doko siap ponon na labatan na dia lenyapkan datang siap ponon na artinya di parade dia akan lenyapkan siap ponon na akka hamusuon siap ponon na akka parporangan jala pajongjongon na, jala berita honon nama hadameon tuak ka bangsa. Asa mamukka sian naroi ibana, program dohok proyek ni ibana ima, asa hubungan antar bangsa dang be marsi gosaan.
dang be marsi sehatan, dang be marsi musuhan, alai asagabe marale-alema antar bangsa, mardame-dame, marsiurupan, jala terjadi kerjasama antar bangsa. Sukus-sukun isedo raja na sinurirakon ni panurirang Nathan, Yesaya, Dohot, Zakarion. Hujopuk majolo sada kesaksian sian sahala evangelium ima si Matius. Matius madokon di bidu 20 sada. Ujuro Tuhan Yesus nakok tu Jerusalem makuduli sada halode. Didok madisi didok si Matius. Alai masa pe si songoni asa jupang nahinatahon ni panurirang Sakaria. Pabuahamuma tu berusion idama na Roma rajami manopoto na labok dorohana halode dohudulanna dohot anak ni halode boban. Jadi nung ngatakas di hati dakon si Matius dison bahwa panurirangon ni panurirang Nathan, Yesaya, dohot Zakariaon nunga diguhi di bagasan kesaksian ni si Matiuson didok maguarna nunga takas didok guarna Mesiasi ima Yesus Kristus ibana do naro maniapon parporangon manang hamusuon jala mamarita dame tu por tibion. Ima latar belakang ni Trupukon. Sonari adong piga-piga padohan na tadi di ayat jamitaon ra boyon gabe poda manang pesan-pesan tuhita na pungu bison. Na parjolo ima taringot tu pangaradion ni halode parsihudul ni Mesiasi laho mamongoti Jerusalem nanido ni Evangelium Matius nekini asa di Jerusalemi ibana dipatibbo gabi raja na dipajalhon na diparsilakon di dolo Golgata. Ra tadok bahasa simbolis doanggo halode dison. Sasitong na dang sekedar manang holan itap ni alai adong do naubagas na yung dohonon na. Omma gabi jamita tuhita. Maksud na omma patorakon na bagas tuhita. Bahwa ia tuhatai molo adong maksud-maksud rohana, adong sakap-sakap na, adong isi ni rohana doho pikiran na, lau pasauton sakap nai ibana, di hari koton ibana do, manang di haperluhon ibana do, adong alat. Adong alatna ima halode. Sudido hita mungkin maboto struktur bahasa Batakon. Sian hata halode, tubuh mahata halado. Sian hata halado, tubuh mahata parhalado. Lapatanna naposona. Jadi hitama haladona, hitama alatna, hitama naposona. Nakinnunga takas taida, ibana gabe raja partigor jala marmulia,
naeng pajongjokon haserepon, pajengjokon hadameon. Untuk pasauton sakap ni Tuhanon, butuh ibana halode, nagabe haladona, ima parhalado. Jadi sudi kita naing gabe parhaladona untuk mensukseskan program tahi-tahi sakap ni Mesiason. Intina program ni Mesiason, sakap ni Mesiason, perang harus dihentikan. Pajongjongom ma hadameon. Beha asa sakapon dia butuh halode. Nagabe haladona. Jala hita masude parhaladona. Naposona sude hita gabe parhaladona untuk mensukseskan program manang sakap ni Tuhanon. Yang mana pertama? Hata napaduahon natadihu bereng. Ria-ria dohot olupuluk manomo-nomo Mesiasi. Didok nekene ale boru Sion, ale boru Jerusalem. Sion ima inganan ni hajongjongan bagas joro, pusat peribadatan. Jerusalem ima inganan hajongjongan ni istana, pusat pemerintahan. Boru ima rakyat, manang ruas. Adong dua jenis tipe ni jolma, molo menghadapi pergumulan. Nah perjolo manatap bahwa solusi ni si taonon nai ima Tuhan, ima debata. Jolma tipe ibadah doi. Adong muset tipe na paduahon. Ima manatap bahwa solusi ni si taonon nai ima pamareta, manang raja, ima tipe politis. Sonari dua sado tipe pakirimon nasi songoni sikop Jupang di bagasan Mesias. Yesus Kristus do Tuhan, Raja jala si paluai. Ibana do Sion dohot Jerusalem na sasitongna. Songon Sion ibana, sian ibana do ro pangajarion. Hata ni debata dohot habisuhon sian gijang. Songot Jerusalem ibana, molo tapasaha ngulutta tu ibana, marpangusadea kita tu ibana. Gabe jaloot tado perasaan di bagasang nguluton, perasaan merasa terlindungi. Kita merasa di bagasan parlinggomanna. Boy tapakilalahon hademahon, dame dohot lasniroha. Jala songon si palua ibana, ibana do tutu dalan, ibana hasit tongan, jala ibana do hanguluan na manotong. Di mana paduahon? Napatuluhon nataddi idaon di terpukon. Ima tujuan haroro ni Mesiasi. Didokon nek kini tujuan ni harorwanna ima maniapon hamusuon, manang menghentikan perang. Upikir umur ni Portibion nung matua, jala mungkin nga matua hian. Zaman adorang sotubu dope Tuhata Yesus.
nga adong diganup-ganup bangso aka aturan tentang porang, tentang parporangon. Najulu diganup huta, diganup lubban ni halak batak. Adong do lubung jea. Boto aka senior-senior di son, dingok dope manakya dope di bereng. Lubung jea. Lubung jeaon ima lubung eme lau manipan bohal untuk marporang. Ganup jupang musim panen, wajib ma tiap rumah tangga mengusung kewajibannya tu lubungi. Uju masa porang, sianima dibuat biaya marporang. Sianima dibuat laho manuhor aka senjata. Sianido dibuat untuk pasiuba ni aka korban-korban perang. Jala sianido musi dibuat biaya marporkaro molo ikos sahat mar pengadilan. Mungkin heado dibagi hamu uju kuliah di mata kuliah kewiraan. Adong disi di patorang taringot tu filosofi ni orang. Puasa rikok situ tu ikon marporang. Adong piga-piga filosofi i, hubuat majolo tulu na singkat-singkat. Na perjolo songonon, perang adalah solusi terakhir ketika diplomasi damai berujung pada kegagalan. Na paduahon, perang adalah jalan untuk mencapai perdamaian. Na patuluhon, perang bertujuan untuk menjaga wibawa, kehormatan bangsa dan eksistensi negara. Ima piga-piga filosofi ni orang naong dipiup-piup aka bangso di Portibion. Asa najulu marsiajar porang, asa ahli jala jago marporang, ido wibawa, ido harga diri, ido hasangapon. Jala porang, ido cara ni sada bangso, lau patuduhon habal gaonna, hasangaponna, dohot hadirionna. Asa sudedo bangso marhagiot, bernafsu asa adong nian bangso na ginonggomanna. Bangso na nirajaan na manang dijajah. Adorang perang Portibi na parjolo, sudedo negara-negara membentuk institusi manang lembaga na mengurusi porang. Didok ma guarna Departemen Perang. BH strategi dohok teknik na paling jitu laho mamunu, lao patudukon dohok mangarajai sada bangso, akaima diparsiajari disi. Alai ternyata filosofi perang nasi songoni dan meradian Holland di tingkat Departemen Perang. Justru filosofi perangi gabi puas do, gabi mengalir sian bijang menular jala menjalar tu sude lapisan masyarakat. Mamuk kasihan masyarakat di kota, saha rodi tu desa-desa, saha tuaka suhi-suhi ni aka huta-huta. Sude dirasuki filosofi orangon. Asa luhuk mazolma pabosihod dagingna, pabosihod dirina. Luhuk zolma membentengi dirina. Marhite-hite hajaguan marporang, hajaguan
martubuk, manang na marilmu, ilmu tinggi, ilmu sedang, ilmu rendah. Manang di dia pe adong tempat-tempat latihan bela diri. Na meragam-ragam rumangna. Di parsiajari maisi, mulai sia jurus bodat sahat tu jurus ulok. Di parsiajari do disi jurus tenggen, doh jurus podang. Adong muse mangguruhon ilmu hitam, sahat tu begu gajam. Adong muse teju marulak, santet, piltik, dohot akka aji-aji. Sudi tujuanna holallaho babusiho dagingna, membentengi dirina. Ay ngadiong kopi biar sudah zolmaon. Di perlu dibentengi, dipabusi dagingna. Jala marhitei may bana lau patuduhon hajagoanna. Asa dihabiari halak ibana. Asa segan halak mamereng ibana. Asa humitir jolma molo makkatai manang molo mardalan ibana. Songonima sudah menjamur, dijamuri filosofi na songoni. Laos tutonga-tongani filosofi na si songonima rohata panurirang Zakarion. Di pasaha ma tutonga-tonga ni filosofi na songoni. Na Roma rajam si partigor. Jala si parmonang. Lao maniyapon aka porang. Jala pazongzongon na madiho hadameyon. Jala nung ngataboto uju mian Tuhan Yesus di tengah-tengah ni jolma, di tengah-tengah masyarakat nama meop profil ulaki, nama meop pikiran doh filosofi perang nak kini di tengah-tengah ni masyarakat nasi songoni di dok Tuhan Yesus ma haholongi ma musung. Disima ditunggalik kon Yesus filosofi portibion. Nama meop hamaloan dohot hajagoan porang gabe sahala manang sangapna. Didok Tuhatta Yesus dang i sangap. Holong dohot manesa dosa ido sangat. Haserepon ido hasangapon naubalga. Dame hatuaon kebahagiaan lasniroha dang boy jupang marhite-hite porang. Ai ahuk ni porang beda do. Ahuk ni bada ima hamagoan. Ahuk ni hamagoan ima hasusaan si taonon dohot hamatean. Asadang adong dame hatuaun dohot lasniroha boy jupang sian orang. Jadi dang tartuhor, dang taralap dame marhite-hite orang. Dalan na dumenggan lau mangalap dame, mangalap tua dohok mangalap lasniroha ima haserepon diroha. Di kata Indonesia didokon kelemah lembutan. Kelemah lembutan ini diimplementasikan marhite kasih dan pengampunan. Holong dohot manesa dosa. Jadi di tengah-tengah ni budaya filosofi nama jujung porang disima mian Tuhan Yesus. Lau
maniapon porangi jala dilehom masikakna ima haserepon ni roha kasih dan pengampunan. Jala untuk mensukseskan program ini dibutuhkan ma haladona jala hitama akka haladona. Hatan ni Tuhan Yesuson naing manodangi saluhut akka bangso di Portibion. Jala hudok ma memang tung rikok situtudo hita madok moliate tutuhani ala di jamat tanuaingon nung manorop hatani Tuhan Yesuson tuak ka bangso-bangso manodangi roha dohok pikirannya ka bangso-bangso. Di tahun 1920 nung jongjong terbentuk Liga Bangsa-Bangsa. Nagabe PBB di tahun 1945. Di sima sudah negara-negara anggota sepakat untuk melucuti senjata, mencegah perang, menghapus penjajahan, menciptakan keamanan dan perdamaian dunia. Jala gowarni departemen perang nakinipe digatiba, diubah gabe departemen pertahanan. Dihita guarna ima Kementerian Pertahanan. Jala ima sahatu tikyo. Tarajumi tahaprosiai bahwa ima perbueni program Tuhatta Yesus Kristus daro tu Portibion. Asa nuaing dang zaman nabi marporang. Hamaloon marporang dang hasanga pobe. Haleaon namay. Idama misalna songon Rusia, Ukraina, Israel dohot Hamas. Sudedo lua Portibion mangicahi. Laos songonido muse di luluwatta di ngotong-ngotongan di masyarakaton. Jago marbeda, jago marteju, jago marsantet, jago mangugapi, jago mabuli, jago membegal. Taksi halas sonotok. Akahautoon nama sa sudinay. Jala si hagigi honoton. Nuaing jolma di parsangapi dang alani jago-jagona nakin. Nuaing jolma di parsangapi ala serep ni rohana do. Ala patunna dungi ala adatna. Lapatanna ringgas mangulahon akan adenggan. Marroha dame dang lomo rohana berbeda-beda. Jala olo moloboi ringgas marsi basa-basa. Sianido sianakaido jolma boy di parsangapi. Jala ala parhaladoni Kristus hita ma ditodo gabe haladona, gabe alatna, gabe halodena, lau mangulahon, makatahon, dohot mamaritahon, dame, dohot mensukseskan sakap ni Tuhanon. Di mana patuluhon? Naparpudi imana paupaton. Sian ayat 10b. Taringot tu wilayah panggonggomionna. Di ayat 10i didokon wilayah panggonggomionna ima.
sian laut tu laut, jala sian batang aek Euprat, saha rodi aka ujung ni tanoon. Batang aek sungai. Sungai Efrat bonana sian 2 batang aek di Turki. Dungi siani mabaor manang mengalir sagajang 1.800 kilometer menuju Teluk Persia. Manang Laut Persia memulus aka kota-kota Babel. Asa ima patuduhon bahwa hata panurirangonon di pasahat panurirang Zakaria tu halak Juda na maringanad dope di kota-kota Babel na binulus ni batang aek Euprati. Ala diodolhod dison sungai Efrat gabe pangkal manang gabe titik nol mamaritahon dame, berarti sianom manasida disuruh borhat mamaritahon damai saha rodi aka ujung ni tanoon. Totu asabui sahat tu ujung ni aka tanoon dang sae holan pardalanan sian darat. Ikodoho do transportasi laut. Alana jolo mangihuton hatorangan ni Bibel sian zaman ni si Jakob pe ngagudang aka kapal. Alat transportasi laut. Ido asa didok dison sian laut tu laut. Jadi kewilayahan panggonggomiot dison dang diukur secara politis, dohot geografis. Alai secara individual, manang secara personal, secara personality. Di Yohanes 4 ayat 14 didok. Manang ise manginum aek na nilehon ni Tuhan Yesusi, na sotupa mauwas be ibana rodi sa liling-liling na. Jala aek naong diinum nai, gabi mual dui di bagasan ibana, na mabaor saha rodi hanguluan sa liling-liling na. Ahado lapatan niyon. Lapatan na, ise na majalo hata ni Jesus, jala hibul rohana porsea tu hatai, gabi mangulama hatai di bagasan nguluna, gabi berpengaruh hatai, mempengaruhi roha pikiranna dohot nguluna, jala siani gabi diojar ibana muse, didorong hata ni Tuhani ibana, laho mempengaruhi, mamakulingi jolmana asing. Asa dohot na asingi porsea tuhata ni Tuhan Yesusi, jala hata nahina porseaan ni mempengaruhi roha dohot pikiran na muse, jala mulubui muse hatai sampai tu tahap mangojar ibana muse, lau mempengaruhi na asing. Songonima secara estafet sian sahalak tuna asing mangerbang mulai sian sungai Efrat sah rodi tu ujung ni tanoon. Jala nuaing nungasahat hata ni Tuhan Yesuson tuhita. Tentu harapan na tongdo songoni sayang gia ma hata ni Tuhan Yesus naung saha tuhita hibul tahap porsiai. Ima jolo tahap pertama. Tahap kedua, sayang gia ma hata ni Tuhan Yesusi berpengaruh. Mempengaruhi rohata, mempengaruhi pikirata,
mempengaruhi parnidaatta, mempengaruhi parbinegiatta, mempengaruhi pardalatta, dohot sudena, mempengaruhi ngolutto. 5 tahap kedua. Dalam oloboy musim meningkat tu tahap ketiga. 5, diojar hatani Tuhano kita, didorong hatani Tuhato kita, dijujujujui kita yojar-ojar. Hatahon tibana, hatahon unak ladiho. 5 tahap ketiga. Sayang gia ma kita sudah naniojar ni hatani Tuhani. Asa boy kita mempengaruhi. Jala ima pesan ni advenot tu kita. Sayang gia ma advenon manggabei kita asa gabe jolma na berpengaruh. 5 hatani tuhata di hita. Amin. Martangiang mahita. Tuhan debata para siroha na sumurong moliate hupasahat tami ala dilehoko di hami tiki dohot kesempatanon. Boy hami manguhal dohot makatahon sautik sian hatam. Nahu uhal kami siya buku na bediami. Sautik sian hatami naung hu hatai hami dohot hutariat cok kami di son. Pasu-pasu may Tuhan asa gabi hata hanguluan na manugu-nugu pardalanan ning ulo nami na buhay mempengaruhi roha dohok pikiran nami, mempengaruhi pardalanan rencana dohok program-program di bagasan ngulo nami. Jala pasu-pasu masay anggia buhay hatamon lam tutibuna buhay mangodjar hami sudina asa terdorong hami dohot mempengaruhi akadongan nami na asing asa sai anggiat dakolak kami jolmana porsea alay doho takadongan nami na hupakulingi hami gabi porsea hibul rohana porsea jalaboy musay ibana dipengaruhi hatami mempengaruhi roha doho pikiran na asima roham Tuhan di hami akatugas nauli na lehe doi di pasahato tuhami ay di hirip podo Tuhan hami sudena bui gabi haladom gabi par haladom asa anggia sahat sita-sita jong-jong na sinita ni roham halomuan ni roham di tanoon songon nadi banua gijang moliate ma Tuhan di hatamon say pargugui hami anggia boy hami Majalo hatamon di bagasan las ni roha dohot olop-olop. O Tuhan totu di bagasa pardalanan ni ngolunamion di portibi ingana panggulmitan namion ra adong dohambi na makilalahon aka kesulitan-kesulitan dohot kekecewaan ra hualami hami di panggul mitanon aka persoalan-persoalan nama baik kami sipata gabi madili marsak jala tumatangis. O Tuhan moliate ma di hatamon pergugui mahami totong asabuy diganup aka situasi na hualami hami manotok kami manatap tuho makirim totong bahwa pasti doho ro bertindak di tonga-tonga ni panggulmiton nami asi maroham Tuhan urup-urupi mahami saluhun godang Tuhan aka program aka rencana aka sakap cita-cita nauli di bagasan ngulu nami di rohani aka ayanakon nami sudi Tuhan hupasahat tami tuho asima roham say pasu-pasu ma ho matotong na manugu-nugu pardalanan di ngulo nami ho totong campur tangan tiaka sudina na husak kapihami asa unang pilit upadalak kami akasakapi alay hobbar panugunuguom dohot lomo ni roham satok kinay sangob bason na yung patupaom ma
padidion na badia itongatongan ni permingguan namion. O Tuhan, asimaroham, Oma Tuhan natotong madjongjongi aka ulaon nami. Nahumadjakon aka danak nahupasahat tami tu bagasan harajaommo. Jalaho Tuhan mamasu-masu aka perdalanan ningulu nasida. Saha roditu ujungna asa totong di bagasan dame, di bagasan panguluyon, di bagasan hauduhon dohot hapatunon di ngoluna tuho jala totong uduk mapersangapi aka natorasna dohot sudi akana tumunggane. Stokin nai mula mahami siat tonga-tonga ni permingguan namion. Patarubi hami tutonga-tonga ni bagas nami. Jala di parjepangan nami, di parpunguan nami na berikut. Homa pajepak kok kami sudi di bagasan hakipason dohot nas diroha. Molo adong siat tonga-tonga nami, keluarga nami, sisolhot nami, dongan nami, ali-ali nami. Na di bagasak persahiton. O Tuhan, jamama, upasahat tami, lehomma, amamalum urubima. Mulu adong siat tonga-tonga ni, siat tonga-tonga nami, na di bagasan arsa ni roha, na di bagasak paddeleon, na sedang menghadapi persoalan-persoalan rumit, dohok persoalan-persoalan naborat. Urubima Tuhan, patiur masudena, aka program-program nasidai. Aka sita-sita, aka yanakon nami, asima roham Tuhan, di persikolaan nasida, upasahat tami, Tuho, urupi mahami saluhutna, upasahat tami sudena, upasahat tami, naturas nami, damang dainang manang di dia penasida maringanan, yanakon nami manang di dia penasida maringanan, akan natoras, si matua, dohok keluarga si solhot nami, lehom matuhame Tuhan totong, las di roha, pasu-pasu, dohok damem. Mole ate madiho Tuhan hupasahat tami, di bagasan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amen. Udu tatama ulaon padidion maredde mahita. Keluarga baptisan, silakan bangkit berdiri. Mari kita berdoa. Ya Allah, Bapa kami yang di sorga, di sini kami datang ke hadapan-Mu membawa anak-anak kami. Kasihani dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati, kuatkan dan peliharalah hidup mereka, agar mereka bertumbuh dan dewasa di dalam iman kepadamu dan di dalam perjalanan hidupnya menuju kehidupan yang kekal di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari
anak-anak yang akan menerima baptisan kudus hari ini. Dengarkanlah dahulu firman Tuhan Yesus yang mengatakan mengenai perintah baptisan itu. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka di dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Amanat Tuhan Yesus inilah yang kita laksanakan hingga saat ini. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Setiap orang yang dibaptis di dalam nama Yesus berarti dibaptis dalam kematiannya dan dikuburkan bersama-sama dengan Dia, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Allah, demikian juga yang telah dibaptis berjalan dalam hidup yang baru. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada murid-muridnya, "Biarkan anak-anak itu datang kepada Aku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah." Maka sekarang setelah kamu mendengarkan formula penetapan baptisan kudus itu, sekarang tibalah bagi kamu orang tua untuk mengikrarkan pengakuan iman rasuli. Sekarang ucapkanlah bersama-sama. Setelah saudara mendengarkan firman Allah yang berkenan dengan baptisan kudus tadi dan telah mengikrarkan pengakuan iman rasuli, maka sebelum anak-anak ini dibaptis, jawablah pertanyaan-pertanyaan berikut ini. Yang pertama, apakah saudara sungguh-sungguh menghendaki agar anakmu ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, sebagaimana yang kamu ikrarkan dalam pengakuan iman rasuli? Yang kedua, apakah saudara mau berjanji untuk membimbing dan mengajar anakmu ini agar mereka mengetahui, menaati, dan melakukan firman Allah? Yang ketiga, apakah saudara mau membimbing, menyuruh, atau mengantar anakmu ini ke gereja untuk mempelajari firman Allah sesuai dengan pengajaran Gereja Kristen Protestan Indonesia, supaya mereka menjadi warga jemaat yang hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus? Dengan demikian, saudara telah berjanji di hadapan Tuhan yang disaksikan jemaat yang bersekutu pada hari ini. Kiranya Tuhan menguatkan
saudara untuk melakukan semuanya itu. Maka marilah kita menyerahkan anakmu ini kepada Tuhan melalui baptisan kudus. Hai Axel Matthew Silitonga, aku membaptis engkau di dalam nama Bapa dan dalam nama anaknya Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Kiranya Allah memberkati dan memelihara engkau sejak hari ini memasuki kerajaan Allah sampai selama-lamanya. Amin. Ya, tampung. Hai Keila Romauli Harianza, aku membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam nama anaknya Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Kiranya Allah memberkati dan memelihara engkau sejak hari ini memasuki kerajaan Allah sampai selama-lamanya. Amin. Hai Pranata, saya ulangi, hai Pratama Jonathan Mertua Tumanggor, aku membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam nama anaknya Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Kiranya Allah memberkati dan memelihara engkau sejak hari ini memasuki kerajaan Allah sampai selama-lamanya. Amin. Itu kan pegang di bawah, bapaknya yang pegang. Ya, enggak kepalanya pegang. Geser. Gini ya, biar jangan gini kepalanya, tampung bawah. Enggak gini. Ale Melani Rose Gracella Hutagalo, aku membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam nama anaknya Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Kiranya Allah memberkati dan memelihara engkau sejak hari ini memasuki kerajaan Allah sampai selama-lamanya. Amin. Kita bernyanyi dari nomor 145 ayat 1.
Keluarga baptis silakan berdiri. Sekarang mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami di dalam Yesus Kristus, kami telah menyerahkan anak-anak ini kepadamu, dan kami percaya bahwa Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus, sehingga mereka telah masuk ke dalam persekutuan orang-orang kudus dan menjadi ahli waris dalam kerajaan-Mu. Kuatkan dan teguhkanlah iman orang tua anak-anak ini, dan curahkanlah Roh-Mu yang kudus kepada mereka, agar mereka dapat membimbing anak-anak ini untuk datang dan percaya kepadamu, sehingga mereka beroleh keselamatan dan hidup yang kekal di dalam kerajaan-Mu. Amin. Persilakan duduk. Sekarang taudu tima acarata maret dehita sian mata acara nomor 20. Pabor hatok kita laho papunguho peliata hatani debata sian pesalmen 50 ayat 27 songonok katani tuhatta tatangi homma manangise nama melehon hamauliateon ido napasangapau jala mabahen lapang asa hupatuduhod di ibana hatuaon ni debata. Amen. Taparade, tapapungo, peliata.
Ring Mahita Jongjong. Tatangya koma peleata tutuhata martangyang maita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhud, silehon-lehon na dinggan. Jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison usobahok kami, siyan na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Molotungadong tarsabahok kami tuho, na siyan tangamuhiad doy hujalohami. Ayaka mahami Tuhan, ubahin na tarlehok kami manangaha tuho. Asimaroham, jalo mapilian namyon gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupakke hami pilianon, pati bulhon harajaon mo, ditonga-tonga ni hurian, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tuddim, asalam hutadahami, godang ni sileho-leho mi di hami, asalam girgir hami madok moliati tuho, marhiti-hiti, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aleyaman namin na di banua gijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa darion hangoluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon to pangutsunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jaloma pasu-pasu sian Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Amen.
Selamat hari Minggu, selamat Advent di hita sudena.